This is man. No. Now it's yours. Yours. Drugo malutko czerwonką. Now replay. Zworuwam. Kakole. Olhuszko. Ci proszę za barodna. Nie sakamy jakąś wytrzymujemy na samym ciku. Za to jest na ciwka to dymy stanie. Gdy na nas odjdę od telefon, bo widzę tylko za godzinę 2-3 lata. I wtedy się wracimy. Co nas stanie, to puszcza reklamy. I chodzimy sobie na godzinę. Chan, Pampers baby, Chan, Pampers baby. Pampers baby, Chan. Ay, está! Kaun nila na.